Cari gantinya. Kenapa hujan gerimis aja? Nggak tahu. Pergi berlayar ke Tanjung Cina. Jangan ada menangis saja. Kalau emang jodoh gak kemana. Hei, jalan-jalan ke Manado, jangan lupa membeli pala. Kalau niat mencari jodoh Apa nih? dari yang hitam seperti saya. Udah dapat. Kalau niat mencari jodoh, cari yang imut seperti saya. Udah ketemu jodohnya. Amin, alhamdulillah, Bang. Dan bulan Juni dia nikahan. Mei. Lupa. Juni lu ini ya ulang Unduh tahun. mantu, Juni juga. Mantu. Ulang Tuh, tahun. sekarang udah bunting berapa bulan? Tahu, besok kan Ayu USG lagi nih awal September, doain dong. Asih mau punya cucu. Anak mata wayang. Matanya segede gini, wayang kayak apa coba? Wayangnya segede mata saya, Bang.